Paska Nipi ni Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 20, a neu 1 pan 9 ciang. Nipi kal a ni masa ni, zingsang tung khuamial laipi-in Magdalena khuami Maria han ah va hawh a, han kongkhakna suang kilikkhiasa a om a mu hi. Tua ahih ciangin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipa kiangah amah va tai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin a dang nungzuipa tawh Peter paikhia uh a, han lamah a pai uh hi. A nih un taikhawm uh a, ahi hangin tua a dang nungzuipa in Peter makhelhin han a tung masa hi. Amah kunsukin a sung a et ciangin tua lai-a om saihadial puante a mu hi. Ahi hangin amah han sungah a lut kei hi. Tua khit ciangin a nunga om Simon Peter a tun ciangin han sungah lut a, a luangtunna saihadial puan a mu hi. Tua saihadial puan a lutunna puan tawh omkhawm loin a tuamtuakin kizialin a om a mu hi. Tua ciangin han a tung masa a dang nungzuipa zong han sungah lut a, a muh ciangin a um hi. Bang hang hiam cihleh amaute in tua hun dong Lai Siangtho in amah sihna pan a thokik ding hi a cihna thu a theitel nai kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.